Nelitum labangso press meet hoi pen nanglitum aphan kachephapon akenangsot nai alam ke lahelo. Lapen thu nanglitum sitame pini labangso press meet aphan nelitum kachephapon ateng nanglitum kevang apot aphrangsi nanglitum aphan chorolo. Lasi nelitum press meet kedoji pu aphan ke ining kehang he, sitame kedo nangkok alam kedokok. Isi abang lahelo, nelitum pini press meet kedo athepi ke itum angjir, Sangpi Rita Kramsapi, non APHLC, nelitum akimi APHLC along Women Department, Women Committee President, alangli sopi aphan Kursing Timung amang jumeme junono kipu, halabangso aputhak pini nelitum Karbi Anglong, Karbi arat aphan labangso alam, labangso press meet pen nelitum pachini aphan ning hang. Athe pilo pulo tangte APHLC along kedo Organizing Secretary Kursing Timung akehai, bang APHLC along kedobom ahut ta alang la aphan ke riho pusi kipulo. Ta nelitum ke pudunde. Ta pini alam dirvang chisi nelitum ke riho pu puchot. Te alangli arajniti keklem ke klem peme asonte mesenji. Alangli along keklem ke sa-urtur si klem. APHLC along kedobom ta hadak paho ta Kursing Timung pen ajoine si APHLC J I Kathar akeja along ke pini chiphri phunlo. Langdamlo pulote, lapen chiphri ta chiphri veklo. Kopilo pulo tangte, Kursing Timung pu ke riho pu abang si ke-irlo, lapen isi nem thu hak amonit lake. Amat labangso a Kursing Timung aphan APHLC J I Kathar group abang chupuhai vangve baduta. Baduta chupuhai vangve. Lam pusi chupuhai hedet masi alangli abang ane there lapu jo. Amat angho pen pima kevang ningje thap ningje pru re. Lapuson athak. Lasi pini nelitum labangso press meet kangni ke lahelo. Nelitum ani alangli sopi aphan sitame alangli kapdam. Meme henono alangli karbok. E penan do-etlo, apenan, kopilo pulo tangte, do-etlo atenglo, alanglitum do raprap thak rapraplo, pu-an ke alangli kap nangne. Osomar lake nangchinidunde. Rajniti along ke osomar aphan pon nangne. Kopilo pulo tangte itum rajniti ke arleng kethe atum klemlo, ejat atum klemlo, lake itum chebohong pesai pesui ke dolo. Seta arleng kethe atum chebohong pesai pesui pule, osomar hala ahem asor osomar aphan, hala piso oso atum aphan ke kapdam pu ke lake jukti kali. Lam pusi alangliphan ta son le puji pulo tangte kipu athai ke do. Alangli sopi jok sitame angtan kepacharli pu amen pen hem dode. Sitame itum labang chu chuvidun krikre. Kursing Timung asopi angtan si kacharli pu amen pen alangli hem dode. Alangli pitong ajoplang ne lake itum ke churidun ta churidunde. Lapen ke churi ne itum akam kali, lapen anong ta jupipe. Sitame alangli abang ke, alangli sopi hem dode det bahera si kedo. Hem chevangve pin. Kacharli pu amen pen bahera si kedo. Seta alangli methang akangtong chibikoksi, Nirita ahem, Nirita asopi aphan meme henono karbok ke lake nelitum doyoi thekthe. Lasi labangso abang kachingsai nangji, nelitum a-step kaprek tame nelitum deng nangkokji. Pilo pulo tangte Kursing Timung aphan. Kadokave aphan nelitum pupe ta Kursing Timung aphan ke nelitum pilo pulo tangte rong asar along, lapen ke kenangji pulo tangte, Karbi customary law, lapen kenangji pulo tangte itum Karbi Recho along sitame labangso alam ke itum choningri damji, pale damji, itum ahok pen justice nangji, alangliphan angsai pipeme nangji, lahelo. Lapen thu, oh, nangtum pine karju dui putar tame. Ini Josephine abang ke, non la Kursing Timung nangliphan kepu alam pen, si lapen ke recently nangliphan la kapulong pipi bubuan alam ni sitame nangliphan, pine nangtum laso aputhak nangli pine response nangji. Aphrangsi ke, neli ke ningje dakji, nanglitum media reporters angno, neli puji media do-an sitame nanglitum pachethang-iknon, than-iknon, truth will prevail one day. Pu doma ave, dolo. Tangte labangso ahok alam ke kachini kejakong, lasi arnisi arni lake chinivekji, lasi neli sopi non hetsi M.Com in Business Management ketanglang. Neli sopi aphan Kursing Timung ladak, kopilo ladak nangke-interfere dun nangji akam kedo? Kopilo alangli la politics along alangli, neli APHLC J I Kathar sir along pen neli, lapu neli vanglo, lake APHLC lethotlo. Ante pini arni kopilo dak Kursing ladak, personal attack kopilo ladak, family attack kopilo ladak. Neli sopi aphan kopilo lapuson jumeme junono akehai sir, Tuliram Ronghang sir, CEM akorte pen chepangri-etlo, penan do-etlo, anparke hangdam-etlo pu nelitum ahem arni sita piso kehang lahai vangvelang. Lapen neli sopi ke Facebook lapuson mobile akethe pen sitame Facebook along ta neli sopi aphan nanglitum ridam-et ta neli sopi ke ladak Facebook along ta use pipon ma lahai apor chiping tungte neli sopi alang M.Com in Business Management alang kacharliji alangli aning kehang peme pensi so arlo atum sitame pinso atum aphan kethekdunlong, pinso atum kachepaduk thekdunlong pensi so arlo atum sitame business charli nangji lapen ke charli pame nangji pusi alang la-an kachepaduk. Neliphan nangkipu, pai, nang nangduk dopiklo. Nang APHLC along nangli nangkeklemdun lapu-an arje keding setame nangning keding nang. Rat aphan kanghon, khei longri aphan kanghon ajoine nang. Council pen setame neliphan voreng avarsai nangkipi, labangso approval setame neli along do. Tema tebon setame neli pudak, rat si kethe lang, tangka le kethe kali, rat si kethe pu neli ningjedak. Pini arni Kursing Timung asopi mo pen akehai Sarkong Rongpi, alangli Vice President APHLC, alangli pachiniponlo je Kursing Timung Organizing Secretary. Nonke alangli lapusonsi asopi bihek lang lone ko-an lone setame angtan si kedo pu karjulong lapen haladak alangli pen pachiniponlo. Ahem chevangvepin pu ha mo pen kipu. Laso alamsi apai apo alongsi do nangji. Neli sopi ke non ta nelitum ke hemsi nangdopivet, hemsi ketun kedang setame aluhi maluhi parnisi setame akehai Angtong Ingti Kathar sir atum jirpo alangtum bang pho sose nelitum hem an nangchosi nelitum alanglitum aphan neli sopi kachini labangso cake business in management pu alang him ta lahai selam pisi alang ko-an lone aning kangsam pen alang chipidunlang, pechodunlang. Tebon setame youths are the future leaders pu Angtong atum aphan ko-an lone alang aning chingsamdun pen lapen amethang ta youths alive lang. Pilo neli sopi aphan ladak nangli Kursing Timung meme henono ladak akehai Tuliram Ronghang akorte pen, CM akorte pen chibiya-etlo, latum penan do-etlo pu kopilo lahai kipu. Alang sopi aphan pi apotlo, alang chemathathedet, bang aphan judgmental attitude, bang aphan kejongdun, lahelo ma kechok. Nangli inut organizing secretary. Nangli aphrang ta jail dam-etlo, nangli men riho pu kopi apotlo ladak kedo, nangli ke hedi J I Kathar sir ahem arum dampo, nangli ke haladak sir aphan chut dampo, ar thanpo, amuk mane kevang pu CCTV camera pen nangli langpo, arnisi arni ningjedakji, Sipson Hanse akehai, alangli birthday, alangli birthday lo, happy birthday ik Sipson akehai. Neli thangta nangpimo avedetlo, arnam ahirjume nangli along pedonang pu pen alangli aning kangsam, nangli hirjume nangkepi, La kadokave apot ning chingduklo ni pusi akehai Sipson Hanse nangthakdun. Labangso ahut youth atum do, neli youth atum aphan kardom chipisi neli sar ahem damlo. Labangso ahut Kursing Timung J I Kathar sar arum pensi nangchonsi anpar abangke sar aphansi kechut kechut kehoi kehoisi neliphan nangpapudot. Amat sar nang-arjulo, choilo nangli vangdet aret, mo pen nangli hapu arum loksi kedo pute, Sipson Hanse atum, youth atum pen kachingki pute pu. Kalang, Sipson Hanse a-birthday pini. Majok ta birthday pulote wish po, lasi neli vanglo nanglilong. Lasi jongsi nangliphan Kursing Timung nangkehoi nangkechut pen jongsi nangli lapuson alam arjubomlang pulote arnisi arni Kursing Timung reho ajoine rat det khukdakji lapen ke alangli pen ajoine si pini APHLC along sitame aning kangsam avedetlo. Neli sopi aphan lapu-an kachinek, lapu-an kiputot kipusit, inut ingthirjir akorjang aphan, nangli sopi, rat det asopi atum aphan sitame lapuson pulo pulote ko-an ladak sentiment ji. Nangli Kursing Timung aphan, nangliphan ke nelitum ke non step dengponlo, nangli methang chemathathe. Nangliphan KSA atum sitame, nangliphan nangchok nangthenglo. Oh, haladak KSA atum kevang, lahai an sitame nangli nangchok nangtheng kali, bonsitame nangli nangkechok nangketheng pu abang kalilang, nangli abangke KSA atum nangkechok nangketheng pusi nangli akoi kipi. KSA atum ke nangliphan nangkechok nangtheng nangli kevang kali, bonsitame nangli kalilik kalanglang, nangli ingtur abang nangli kaita turlo jor. Lahenlo nangli chematha pame tu nangli. Kursing Timung inut pensi neli ning dukpik labangso a-party along kedodun. APHLC along. Akehai sar J I Kathar sar, neli ke neli pesar lang. Neli pesar lang. Akehai Jonathan Ingti Kathar sar abangke neli pinu, neli punu lang, neli pinu lang. Te bonsitame akehai J I Kathar sar aphan sitame Kursing Timung ke alangliphansi ka-control. Kursing Timung ason ridam et sitame Karbi Anglong East West Dima Hasao nahok ta alanglison aning kaheno thekdam longle. Alangli Kursing Timung pulo, voice record along nangthan dolo pulo, ko-an aphan nang. Lahenlo, bukan neli pachini pon-etlo ke. Nelitum aphan, nelitum ahem kevangsi nanghang-etlo pute, nelitum chetheklongji, nelitum theklongji, an sitame non alangli lapu-an kaningje kachobai, party along ta kachobai, bang a-family aphan sitame kapahengnodunji aphan. Alangli guna thupen si laso mane nangthan dolo ke. Alangli thang. Alang making pu si. Laso alang making, making. Alangli kopilo pupo, alangli viral video, alangli kaselam. Labangso viral video ta komane aphan madam amonit aphan tong ketoilo ne. La pu alangli ta chini ta haji, alangli Kursing Timung pen kopi tong phone along pi tong kachebohonglo ne, alangli pen ta non nanglitum arju-ik longvekpo, lapen ke alangli Kursing Timung konat pensi nelitum ahem piso kehang pu konatsi nangtheklonglo. Neli sopi kopilo Facebook along an sitame lahai kedamji aphan apor chipipe, bonsitame inut ahem a-oso, ingthirset ahem a-oso, alang keklemji aning kehang.